predicar con el sonido. Pues bien complicado, mi hermano, porque aquí es un lugar turístico y pues nos llegaron a decir que nos quitáramos de donde estábamos, aunque pues no había mucha gente, estaba solo esta calle. Y pues al final terminamos de dar el mensaje y aquí vamos, mis hermanos, ya pues después de haber predicado en este lugar, un lugar muy bonito, y pues primera vez que venimos acá, primera vez que venimos a este lugar. Así es que pues vamos contentos porque es una oportunidad pues que nosotros pues utilizamos para venir pues a llevar la bendita palabra de Dios, mis hermanos. No tememos, ¿verdad? Fue bastante, aquí vine a predicar una vez, aquí vine a predicar en esta cancha. Así que, mis hermanos, saludos a todos. Hermano Vicente, ¿qué puede decirnos de esta experiencia de venir a este pueblo? Sí, es una bonita experiencia porque son lugares en que sinceramente necesita mucha preparación por tanta gente que está siendo desertada hacia la secta, pues por falta de pastor, ya de que los verdaderos pastores no se ponen las pilas para poder quitar esas ovejas al lobo. Pues hay que hacer el trabajo nosotros como laicos, hay que comprometerlo día tras día. Ya no es el primer municipio que vamos a buscar, sino que vamos a tratar la manera de buscar donde el trabajo no está realizado todavía, porque como dice San Pablo, que hay muchos que les gusta trabajar donde el trabajo ya está realizado, y nosotros sinceramente vamos a buscar donde el trabajo no está realizado para poder trabajar con más astucia, poniendo todo nuestro empeño para poder buscar esas almas que se han perdido. Hacha Joaquín. Hermanitos, buenos días. Sí, la verdad muy bonita experiencia porque aún a sabiendas de que el lugar es un poco complicado por la razón de que no hay mucho espacio donde poder ponerse a predicar. Pues primeramente porque allá por donde está la iglesia, pues ahí por la parroquia no podemos hacerlo porque vamos a interrumpir pues la Santa Misa, entonces, y aquí como que hay mucho turismo y entonces aquí pues las policías municipales o del CAM como que no quieren pues realmente, no sé con otros hermanos si será lo mismo, pero por lo menos a nosotros pues nos llamaron la atención porque desalojáramos, pero más sin embargo sabíamos que era complicado, pero que íbamos a encontrar dónde ponernos, era un hecho. Así que muy bonita experiencia, nuevas personas que pues realmente hasta se asombran y aunque están oyendo de que es la Iglesia Católica la que está en salida, pues siempre llegan y preguntan, hermanito, disculpe, ustedes son católicos, y ya lo oyeron, pues quizás lo oyen y no lo creen. Así es que pues muy bonita experiencia y como decía el hermano Vicente, pues esperamos ya con esta pues, nueva modalidad que tenemos del sonido, dejamos para intemperie, pues visitar muchos otros lugares. Así que bendiciones, hermanito. Bien, mis hermanos, es un privilegio que nosotros hagamos esto, ¿verdad? Porque Él nos regala la oportunidad, mis hermanos, de esforzarnos, porque es un esfuerzo, mis hermanos. Yo no me siento bien de salud, pero pues Dios dirá, ¿verdad? Así que nos aventuramos, venimos y pues se va a dar pues de este domingo, de este sábado al otro nos vamos a ir a Chalatenango, Cabañas. Pues el Padre quiere que lleguemos a dar una enseñanza el 19 de febrero
Así que por ahí vamos a estar, mis hermanos, ya confirmado de que vamos a tener esa oportunidad. Aquí vamos. Ese es el sonido, mis hermanos, que le hemos puesto a mi vehículo. Y aquí andamos, mis hermanos, que viva Cristo Rey, ánimo, y pues a salir a las calles a predicar, mis hermanos. Bendiciones para todos los que están